An tasmant fromet. Paol ar Meur. Deuet mat e bed an noz. Erwan Ivineg eo ma anv. Marv on abaoe un nebeud devezhioù. Kavet em boa ma marv war an hent. Evet 'm boa kalz a-hed an noz, betek re, hag aet e oa ma c'harr-tan a-benn d'ur voger pa oan o tistreiñ d'ar gêr diwar dizh. Tri bloaz warn-ugent e oan hepken. Trumm e voe ma zremenvan. Ne oan ket chomet war al lec'h pa oa bet falc'het ma buhez din. Ne oan ket evit sellet ouzh ma c'horf kig hag eskern gwallaozet ha leun a wad. An nac'h asantiñ da'm marv a oa abeg ma zec'hadenn ma trec'h. Re yaouank e oan evit kuitaat ar bed, re blijus e oa bet ar vuhez betek-hen. Un den yaouank leun a startijenn e oan bet, leun a youl, kalz raktresoù gantañ en e benn. Edon o paouez tapout ma eil aotregezh er skol-veur hag ul levr a oa ganin war ar stern. Feukus e oa echuiñ e vuhez ken abred. Ur c'horf all am eus hiviziken, unan hep kig nag eskern, ur c'horf damdreuzwelus ha skañv-eston, ur c'horf hag a c'hell nijal ha treuziñ an danvezioù kalet ken aes ha tra, gouest ivez da bakañ krog en traoù hag o lakaat da fiñval. Ne welan ket ma zreid. Lavaret e vefe emaon o nijal a-rez an douar pa strivan da gerzhet evel gwechall. Un tasmant on deuet da vezañ. Straniñ a ran diouzh noz, pell diouzh an disterañ gouloù. N'on ket evit gouzañv ar sklêrijenn ken. Degas a ra ar sklêrijenn ur santad poazhadur em c'horf nevez. En deñvalijenn en em gavan brav er c'hontrol. Pa sav an heol ez an da repuiñ en ur c'hav pe e foñs un toull-roc'h en tornaod. Ne glaskan ket mont e darempred gant ma re e Kommanna. Ne fell ket din spouronañ ma mamm, ma zad, ma c'hoarezed, ma zud-kozh, war-lerc'h ar glac'har en deus degaset dezho ma marv dic'hortoz. Meur a nozvezh digeñvez zo tremenet p'en em gavan a-daol-trumm gant un tasmant all e-kreiz ur c'hoad nepell diouzh stêr Penfeld e Brest. Hiroc'h eo e gorf eget ma hini, skedus e selloù. N'eo ket e-unan. Ur strollad boudoù bihan iskis a zeu war e lerc'h. Boudoù kig hag eskern int. Kromm o fri hir, begek o divskouarn, digrib o blev ruz-tan, ur gwiskamant a-liv gant ar strouezh war o c'hein. Lavaret o deus ar gorriganed ez eus un tasmant digeñvez o vont hag o tont dre amañ, emezañ, sklintin e vouezh, ur mousc'hoarzh ledan war e vuzelloù. Moarvat oc'h eo marvet ha kollet oc'h e bed an noz. Piv oc'h-c'hwi? a c'houlennan, plijet o kompren ez eus estregedon o tasmantiñ ar vro. Gurvan eme anv emezañ. Kont ar c'hornad-mañ e oan p'em boa ur c'horf kig hag eskern, meur a gantved zo. Karget on fenoz da zegemer an tasmañchoù nevez e kumuniezh bet an noz. Ha piv eo ar boudoù-mañ? a c'houlennan en ur ziskouez gant ma biz ar gored hag a vuk o selloù taer warnon. Korriganed int, a respont Gurvan. Paneveto hag o galloujoù hud e vefe reuz ha freuz e bed an noz. Techet ma vefe lod eus an tasmanchoù da glask spontañ ar re vev. Arabat chom amañ, emezañ, war-lerc'h urzhiañ d'ar gorriganed da vont kuit. Ruzell an deiz a zeuy dizale ha n'em eus ket c'hoant da chom ur wech-pad en ur we'en-gleuz da c'hortoz distro an deñvalijenn. Mont vont d'ho kas betek burev an tier da dasmantiñ. Souezhus eo, emezon en ur vont d'e heul. Miliadoù a dud zo bet o vervel er vro-mañ e-kerzh ar c'hantvedoù tremenet ha koulskoude n'em eus gwelet tasmant bet er biojoù a-barzh en em gavout ganeoc'h. Ne chom ket kalz tud da dasmantiñ lec'hioù goude o marv, a zispleg egile. Pedet e vez ar braz eus ar re varv da vont d'ur bed all. Ur bed hag a vez graet bed an Anaon. anezhañ. Ha perak n'omp ket bet pedet ni ivez da vont gant an hent-se ? N'ouzon ket, meur a vartezeadenn zo. Hervez lod e vefe an Ankoù ur c'hargad hag a heuilhfe pizh ar reolennoù melestradurel. Diverket e vefe bet hon anv en e listenn evit abeg-mañ-abeg ha ne vefe ket deuet d'hor sammañ pa oa bet falc'het hor buhez deomp. Ur vojenn eo, war ma soñj. N'eo bet fiziet ar garg-se e den ebet. Tasmañchiñ a ran tier er vro abaoe nouspet kantved ha biskoazh n'em eus gwelet un den treut eskern o tont, ur falc'h gantañ en e zorn, da gerc'hat tud varv evit o c'has d'ar bed all, gant ur garigell sterniet ur gazeg ken treut all outañ. Diamzeriet eo ar skeudenn, ouzhpenn-se. Ma vefe eus an Ankoù e teufe, diouzh nozioù ur prantad, ouzh rod-stur un traktor d'ober e labour gant ur varrenn-falc'hañ. Ma lezel a ra e-kichen ur batis dianket e-kreiz un dachenn dindan strouezh. Ur vagazenn gozh dirapar dezhi, aet gris-teñval he mogerioù, ur gwiskad kinvi tev war he zoenn. Amañ e vo kinniget deoc'h un ti da dasmantiñ en deus lâret din a-barzh nijal kuit. Treuziñ a ran kerkent ar voger parpagnoù. Ur renkad taolioù kozh e koad preñvedet zo a-dreñv dezhi. Tasmañchoù a zo azeet outo 'vel kemenerien, un nebeud troadajoù a-us d'an douar. Kaieroù ledan digoret dirazo, bep a stilo-pluenn en o dorn. Prest on d'o selaou, a lâr din unan anezho gant ur vouezh fraezh. Un tasmant aet e gof en e gein eo. Pourbelek e zaoulagad c'hlas, ur mousc'hoarzh o skediñ war e zremm e stumm ur berenn. Kaset on bet betek ennoc'h gant ar c'hont Gurvan, emezon. Lavaret en deus e vo kaeet din un ti da dasmantiñ. Nevez marvet oc'h, a-dra-sur. Ha displeget en deus deoc'h lezennoù pouezusañ kumuniezh bed an noz ? N'en deus ket bet obzer n'en deus ket bet amzer d'en ober, 'm eus aon. Gwir eo n'eo ket e vicher, eme an tasmant tort en ur lezel e stilo-pluenn da gouezhañ war an daol evit juntañ e zaouarn. Ret eo deoc'h goût, da gentañ-holl, eo difennet groñs en em ziskouez dirak ar re vev, war zigarez ebet, hep aotre marc'heien an daol-grenn, da lavaret eo Kuzul-meur kumuniezh tasmañchoù Breizh. Abalamour da se ne c'helloc'h tasmañchiñ nemet tier dianez. Aotre deoc'h da dasmantiñ koulskoude, diouzh noz, lec'hioù hag a c'hell bezañ darempredet gant tud vev e-pad an deiz, 'vel ar berejoù, ar mirdioù pe ar gourmarc'hajoù. Gant ma ne sachoc'h ket evezh ar warded-noz warnoc'h evel-just. Ne c'helloc'h ket beajiñ en estrenvro, hep aotre kumuniezhioù ar broioù a zeuio c'hoant ganeoc'h mont enno. A-barzh kuitaat ar c'hornad e rankoc'h teurel ur sell war gartenn bolitikel bed an noz. Ne glot ket tamm ebet gant hini ar re vev. Un arz a zo da dreuziñ da skouer evit mont e bro ar Bigoudenned pe e bro ar Baganiz. Ha staget eo bet Kerne-Veur, karter Montparnasse hag inizi Kergelenn ouzh Breizh an tasmanchoù. Hag evit kaout ul lojeiz ? Kaeet e vo un deoc'h. Ne teus ket ar biloù. Stank eo an tier da dasmañchiñ er biojoù pe da gendasmantiñ pa lavarin mat. Rak bodet e vez an tasmañchoù ganeomp. N'omp ket boudoù da chom digeñvez memes tra. N'eo ket aet hon c'him kreñv deus ar amprejiñ ar re all da get gant ar marv. Kaset e vioc'h da lojeiz tasmantet gant tud diouzh ho toare evel-just. Vel-se ne gavoc'h ket re enoeus ho peurbadelezh. Miret e vez an tier gwellañ koulskoude evit ar re o deus ur vicher, 'veldon. Evit oc'h an dibab e rankomp ho lakaat da respont d'un nebeud goulennoù. Astenn a ra ur follenn hag ur stilo-pluenn. Ret eo din reiñ da c'hoût bloaz ha lec'h ma ganedigezh, re ma marv, ar studioù-skol em boa kaset da benn, ar yezhoù on gouest da gaozeal brav, ar c'hoarioù on barrek warne, ar seurtoù sonerezh on sot ganto. Peseurt meleganez a gavan an hini eneüsañ, Marilyn Monroe, Agnetha Fältskog eus strollad ABBA pe Paris Hilton? N'eus goulenn ebet diàr-benn ar boued hag an evachoù, anat eo. Aet eo da get ar seurt ezhommoù gant ar marv. N'eus organ ebet em c'horf nevez. Heñvel eo e stumm ouzh hini ar c'horf kozh koulskoude. Heñvel ouzh an hini a voa chomet gwriziennet don an eñvor anezhañ em spered, pa lavarin mat. Adkaet em eus 'vel-se ar biz bihan em boa troc'het o c'hoari gant ur c'heflusker pa oan 15 vloaz. Pa'z eo echuet ganin respont d'ar goulennoù dre skrid e ro an tasmant tort ar follenn leuniet d'e amezegez, un dasmantez skoachiet ledan, parfet he demjodek. Ne chom ket hounnezh gwall bell d'he studiañ pizh. Treiñ a ra he c'hein evit tennañ ur gardoñsennig eus un ar boestoù koad gwerniset renket war al leur boultrennek. Ma chomlec'h nevez eo hag a zo skrivet warni gant lizherennoù stouet, arzel o stumm. An ti da dasmantiñ. E Menez Are emañ an ti bet dibabet din. Un ti bihan, diamezeg eo, savet etre div dosenn o lein dindan vrug. Souezhet on oc'h erruout dirazañ. N'eo ket un ti dirapar, tamm ebet. Nevez-livet eo ar mogerioù zoken. Krennet kempenn eo bet ar c'harzhig en-dro d'al liorzh, touzet al leton. Treuziñ a ran ar voger evit mont tre. Anat e teu adarre n'on ket bet kaset da dasmantiñ un ti diannez abaoe pell. Skubet eo bet al leur, diboultrennet an arrebeuri. Sed an hini a estlamm mouezh-tano ur vaouez a-us din. Diskenn a ra div dasmantez rak-enep din war-lerc'h treuziñ al lein. Un treut 'vel ur vazh gwisket, he benn kofet-tev, kul-spontus hec'h izili berr. Kerkent e roan da c'hoût dezho ma anv ha penaos eo bet falc'het ma buhez din. Mona eo ma anv a ro an hini dezho da anaout dizro. Ur mousc'hoarzh war he muzelloù bouedennek. Lac'het on bet ur c'hantved zo, en un doare kriz-spontus. Dic'houzouget gant ul laer er stal-dilhad e van ur baourkaezh implijiadez enni. Klasket 'm eus goût petra 'voa deuet ma muntrer da vezañ, bloavezhioù pelloc'h, 'vit gellet lavaret e begement dezhañ. Met n'em eus ket kavet roud 'bet anezhañ, e-benn an noz. A-dra-sur eo bet pedet da vont da ved an Anaon. Ur vezh eo. Ne gomprenan ket. Perak e rank tud dizrouk 'vel deomp chom da tasmañchiñ lec'hioù ar bed-mañ e-skoaz ma c'hell torfedourien eus ar re washañ oc'h o zreuz? Yuna, eme anv, eme an hini dreut gouze war un ton lirzhin. Beuzet on bet, 30 vloaz zo, fatet en dour pa oan aet da gouronkañ, digeñvez, en ur oufig dizarempred. Ne oa ket fur mont da neuial hec'h-unan, a lavaran dezhi. Gwir eo, emei, met plijout a rae din kouronkañ noazh-glan en dour-mor ha ne c'hellen ket en ober a-wel d'an holl, hep bezañ war riskl da gaout un dell-kastiz gant an archerien. Re elevezhiek e van ouzhpenn-se evit krediñ en ober dirak tud all. Emaoc'h o paouez mervel! a huch Mona. Dreist eo! Peadra a vo da frapañ kaoz. Plijout a ra din klevet penaos e tro an traoù e bed ar re vev abaoe ma zremenvan. Sellet a ran ouzh an abadennoù skinwel ha lenn a ran ar c'helaouennoù evit klask kompren evel-just, met kalz gwelloc'h eo pa c'heller hor goulennoù. Ha gouzout a ouzoc'h brezhoneg? A c'houlenn Yuna ganin e yezh ar vro, et parfet he dremm hirvoan. Bet on bet er skolioù divyezhek betek ar vachelouriezh, a respontan dezhi. Dispar, a estlamm-hi. Laouen-bras e vo hon amezeien dostañ. Ur c'houplad broiz eo hag a zo chomet da dasmañchiñ rivinoù an ti-feurm e van bet an annezidi vev diwezhañ ennañ. Dic'hallek int ha n'eo ket aes dezho skoulmañ darempredoù gant ar re nevez-marvet. Ne gomprenan ket, emezon war-lerc'h heuliañ an div dazmantez eus an eil sal dibenn en ti. Lavaret 'z eus bet din e vefen kaset da dasmantiñ un ti diannez. Ha da welet ne Hañval ket al lec'h-mañ bezañ dilezet. Un eil annez eo, a zispleg Yuna. E Londrez emañ ar perc'henned o chom. Ne zeuont amañ nemet evit tremen un nebeud sizhunvezhioù hañv. Ret eo deomp dilojañ evel-just pa zistroont. Dre chañs ne ra ket ar ranndioù dieub diouer d'ar c'houlz-se eus ar bloaz e Brest. Kendalc'het e vo gant ar gaoz diwezhatoc'h, a lâr Mona p'he deus sellet ouzh an horolaj istribilhet ouzh ar voger vein war wel. Deuet eo koulz ar c'heleier war radio Kreiz Bez. Skeiñ a ra an dasmantez tev betek ar saloñs evit enaouiñ ur skingomzer renket etre div zelwennig alaouret, war estajerenn uhelañ ur gomodenn ledan e koad gwerniset. Amañ Yannig an Aod, kelaouenner an abadenn radio kañvaouusañ e bed an noz, a embann ar vouezh kleuz a zeu eus ar benveg. Manifestiñ zo bet graet en Eicher gant ar c'hanerezed-noz, kenderc'hel a ra o sindikad da c'houlenn an aotre evit e izili da dasmantiñ ar stalioù-kannañ emgefreek. Tapet eo bet Job Drouglazet pa oa o klask tasmantiñ ul leti darempredet gant kalz tud kig-hag-eskern. Anvet en deus e oa e bal o spouronañ. Kaset eo bet kerkent betek ar varnerien. Kondaonet eo bet an tamallad da zougen ur c'hantved-pad chadennoù pounner goveliet gant korriganed. Emañ tasmañchoù Port Jeanne d'Arc en inizi Kergelen o paouez lidañ war un ton bras hanter-kantvet noz-ha-bloaz o donedigezh er porzh balumeta dilezet. Deuet eo ar strollad kanerien brudet Tri an Du da luskañ ar fest. Un emglev zo bet kaet gant an tasmañchoù skosat. Lezet e vimp ganto da dasmantiñ o c'hestell kozh e-pad an hañv gant ma ouio ar veajourien vreton c'hoari binioù bras evel-just. Ar veaj a dalvezo ar boan. Brav-spontus eo ar c'hestell-se. Digoret eo bet mare an enskrivadurioù evit kenstrivadeg miz bed an noz. Ne vo ket digemeret an tasmantezed bet marvet a-raok 1900. Liv an amzer bremañ. Tizhout a ray an deñvalijenn al live pemp war skeul an toud. Evit echuiñ e tigas an dar da soñj emañ Kalagoan o tostaat hag e vo hevlene emvod-meur tasmañchoù ar vro e kastell Tremazan. Petra eo emvod-meur an tasmañchoù a c'houlennan kerkent hag echuet embann ar c'heleier. Un darvoud eus ar re bouezusañ, a zispleg Mona. Panevetañ ez afe kumuniezh an tasmañchoù da get e Breizh. Un dleed eo kemer perzh ennañ, war ma soñj. Seul bouezusoc'h eo kemer perzh en emvod-meur ar bloaz-mañ, ma vo dilezet ur roue gant marc'heien an daol-grenn en e gerz, eme Yuna. Edo skuizh ar roue Morvan gant e garg hag emañ o paouez reiñ e zilez. Ne fell ket deomp mankout kurunidigezh ur roue nevez. 500 vloaz zo n'eus ket c'hoarvet un hevelep darvoud istorel e Breizh an tasmañchoù. Milvezioù zo 'voa bet kroget da aozañ emvodoù bras e Kalagoan, a gont Mona. Krediñ a rae tasmañchoù an amzer gozh e oa nozvezh Kalagoan ar c'houlz ma kenteuze bed an Anaon gant hini ar re vev. Ur seurt manifestadeg e oa evit sachañ an evezh warnomp. Siwazh, biskoazh ne zeuas un disterañ kannad eus bed an Anaon evit displegañ deomp perak e oamp bet lezet e-touesk an dud kig-hag-eskern. Soñjal a ra da lod emañ gwrizioù ar gudenn don ennomp. Hervezo ne vamp ket bet pedet da vont da ved an Anaon 'blam ne vamp ket prest 'vit se. Ma trec'h n'eo ket tonket deomp tasmantiñ lec'hioù da viken er bed-mañ. Ur wech an amzer ez a tasmañchoù diwar-wel ha ne zistroont biskoazh. Lavaret e vez int bet digemeret en ur gumuniezh all. Ne c'heller ket goût 'vit gwir. Re zister eo an darempredoù etre ar c'humuniezhioù tasmañchoù 'vit-se. N'eus ket dimp da skoulmañ liammoù kenwerzhel etrezomp evel ma vez graet gant ar broadoù tud kig-hag-eskern. Seul iskisoc'h eo an displegadenn-se ma ne zeu ket an tasmañchoù a-benn da zeskiñ ar yezhoù n'o doa ket klevet en-dro dezho pa oant bev. Souezhus eo ivez ne vefe chomet tasmant ebet eus ar prantajoù koshañ e Breizh. Biskoazh n'em eus kejet gant tasmanchoù c'halian da skouer. Kalagoan. A-hentadoù ez eus deuet tasmanchoù da gemer perzh en emvod-meur Kalagoan kerkent ha beuzet rivinoù kastell Tremazan en deñvalijenn. Graet em eus ma nijadenn a-gevret gant Mona ha Yuna. Miliadoù a dasmantoù zo war al lec'h pa erruomp. Emaint o kaozeal a-strolladoù bihan da c'hortoz digoradur an abadenn. Glav a ra, ne vern. Ne c'hell ket hor c'horfoù bezañ glebiet. Tasmanchoù tasmantezed. Deuet mat e Tremazan. A embann ur vouezh tregernus trec'h war safar an engroez. Goulenn a ran digant marc'heien an daol-grenn mont diouzhtu d'an tour-meur evit dibab ar roue rak, evel ma ouzoc'h, ne gendalc'ho ket ar roue Morvan gant ar vicher. Degas a reomp da soñj deoc'h e c'hello, war-lerc'h an emvod-meur, ar re o deus kaet o marv war an hent dañjerus lakaat o anv evit kaout an aotre da zistreiñ war-lerc'h o gwallzarvoud evit lavarout d'an dud kig-hag-eskern a dremen enno e lakaomp o buhez en arvar. Brezhonegerien ar Grennamzer zo o tabutal a-zevri gant ar re ur prantad nevesoc'h. Anat eo e tisplij d'ar re goshañ mod ar rummajoù all d'orgad ar yezh. Taer eo ar rebechoù. Ne oa ket bet prop, hervezo, lakaat ar yezh da dreiñ 'vel-se. Gwashoc'h eo seurt tabutoù gant ar c'hallegerien, eme Yuna din a-barzh lezel ar c'hoarzhadenn gleuz. Un tammig pelloc'h ez eus ur strollad tasmanchoù bet brezelourien pa vent bev o keñveriañ an taolioù kur o doa sevenet e-kerzh o frantajoù stourm. Pa voa bet troret ma fenn din gant kleze ur sarrazin, a lâr un tasmant postek, pa 'z a un all bihan ha treut war e gomz a-daol-trumm c'hoarzh en e vouezh charmus-spontus. Paouez gant brezelioù ar groaz, a lâr hennezh. Poulloù-traezh evit c'hoarioù bugale e oa tachennoù emgann an Douar Santel pa vezont keñveriet gant re talbennoù ar Brezel Bras, evel hini Verdun. Lakaet e vez termen da safar ar c'hoarzhadennoù gant ur son hirvoudus taolet gant ur c'horn. Krediñ a ra al lid gant dibunadeg brigadennoù korriganed. Fichet int gant o lifreoù pompusañ, renkennadoù medalennoù lufrus a bep ment ouzh o bruched. Bep a voned glas war o fenn. Bagajoù sonerien a zeu war hol lerc'h. Bagad gloudet ar Stangalar, kevrenn bered Sant-Mark, bagad ar c'hastell tasmantet ha bagad Bezmor. Prestik goude e teu ur strollad dañs BKB da ziskouez e ampartiz. Klozet 'vez an dibunadegoù gant hini dougerien bannieloù ar breuriezhoù tasmanchoù. Breuriezh tasmanchoù ar c'hestell savet al loar, hini ar re veuzet, hini ar re zrouglac'het, hini ar re vouget, hini ar re dredanlac'het, hini ar re marvet diwar ur re gofad krampouezh, hini ar re skuizh-marv. D'ar memes koulz he doa difoupet un dasmantez teuc'h diouzh ar faout ledan digoret gant un disac'hadenn en tour-meur. Evit kanañ gant he mouezh opera ar son bet dibabet evit digoradur emvod Kalagoan ar bloaz-mañ. Pa oant bev. Pa nij kuit ar ganerez e teu tro ur strollad tasmanchoù da zifoupañ diouzh ar faout. Marc'herien an daol-grenn eo hag a zeu da reiñ da glevet disoc'h o breutaerezh. Tasmanchoù, tasmantezed Breizh, a huch unan anezho, un tasmant mentet uhel hag ezelait kaer don e vouezh. Kregiñ a ra un oadvezh nevez gant ar c'humuniezh. Dibabet hon eus evit dac'h an hini a vo fichet ennañ ar garg uhelañ. An hini a vo fichet enni ar garg uhelañ, pa lavarin mat. Rak n'eo ket mui ur roue hag a vo en hor penn, met ur rouanez, Luduennig hec'h anv. En em zivodañ a ra marc'heien an daol-grenn ha diouzh faout ledan an tour-meur e tifoup un dasmantez vistr tra ma tregern strakadeg daouarn kalzik a dasmanchoù. Tasmantezed? Tasmanchoù, emei, skiltr he mouezh. Un enor eo evidon bezañ lakaet da rouanez hor c'humuniezh. Dont a rin gant an hent digoret evidoc'h gant ar roue Morvan. Ra vo meulet e vurnez. Kenderc'hel a ray ar reolennoù kozh da dalvezout kousto pe gousto. Difennet e vo atao en em ziskouez dirak an dud kig-hag-eskern, klask emell en o flanedenn hep aotre marc'heien an daol-grenn. Lezet e vioc'h, evel-just, da zaremprejiñ hunvreoù ho re chomet bev pa vint o kousket, met evit o frealziñ hepken. Fichañs em eus ennoc'h. Fichit ennon. P'oe echuet he frezegenn ez a diwar wel tra ma adkrog ar strakadeg daouarn. Kinniget e vez diduamanchoù liesseurt evit echuiñ an nozvezh. Ur sonadeg gant un orkestra sinfoniek deuet eus kevioù beziant Pariz, ur bal gant al liperien Loa, anezho ur strollad kanerien rock, punk, nijadennoù archedoù sport, kenstrivadeg ar youc'hadenn spontusañ hag ar pezh-c'hoari melezour ar vuhez gant strollad Karned Kintin. Lavaret he deus ar rouanez e c'heller daremprejiñ hunvreoù hor re evit o frealziñ, emezon da Vona. Abaoe ma zremenvan eo chomet bras ennon ar c'hoant d'en ober. En em gavout a ran kablus da vezañ dilezet anezho. Kiriek on d'o glac'hard abalamour d'an emzalc'h diskiant hag a oa bet ma hini. N'ouzon ket penaos ober. Ne c'hell ket an tasmanchoù daremprejiñ hunvreoù an dud vev hep ar galloud hud kinniget gant ar boudigoù a zispleg an dasmantez tev. Stalioù beajoù speredel a vez dalc'het evit-se gant ar re-se. Re vo dit goulenn un emgav e-kerzh unan anezho. Ur stal a seurt-se zo e Karnag a ro Yuna da c'hoût din. Un hed pemp steredenn ganti zoken, e sturlevr al lec'hioù da dasmantiñ. Ha penaos 'vez paeet an abadenn dezho? A c'houlennan pa ouzon ne vez ket graet gant ar moneiz ebet an noz. Gant istorioù fentus, a respont an dasmantez treut. N'eus ijin bet gant ar boudigoù 'vit-se. Met sot int koulskoude gant an istorioù a lak anezho da c'hoarzhin. Ha seul bounneroc'h ar fent, seul blijetoc'h e vezont. An hunvre. Deuet eo an noz e Karnag. Koumoulek eo an oabl, c'hwezhañ a ra barrajoù ael greñv etre ar renkedannoù peulvanoù. N'en deus an ael efed bet war ma c'horf. Ne glevan nemet e youc'hadennoù. Erwan Ivinek a daol ur vouezh tanv. Sevel a ran ma daoulagad hag e welan ur voudig o nijal a-us din. Munut eston eo. Ken bihan eo ma c'hallfe gaoliañ war un eus ma bizied. Ur sez lufrus a zo en-dro dezhi o fichañ en ael, evel he chuchennoù blev alaouret. Eskell hir ha moan par da re un nadoz-aer he deus ouzh he c'hein. Lirzhin eo he dremm glas he daoulagad bourbellek. Deuit da'm heul, emezi, a-barzh sankañ he c'horf munut eus ur peulvan ledan. Dor ur sal huelvolzet eo, ur sal divent, alaouret he mogerioù lintr. Sklêrijennet eo al lec'h met kompren a ran ez eo ur sklêrijenn hud. Petra bennak eo par nerzh ar sklêrijenn-se da hini lagad an heol ne zigas ket din an disterañ santad poac'hadur em c'horf. Deuet mat en ar stal beajoù speredel, eme ur c'hant a voudigoù a-unvouezh o nijal en-dro din en ur fraoñval. Ar wech kentañ e vo deoc'h daremprejiñ ur spered o hunvreal? A c'houlennont. Ya, ne marvet on, a respontan. Ne c'helloc'h ket dibab ar spered da zaremprejiñ. N'hon eus ket ar galloud da gas ar seurt c'hoantoù da wir. Kaset e vioc'h dre ret betek spered an hini a dalm e galon pe he c'halon ar c'hañfañ evidoc'h, a zispleg ar boudigoù war un ton heson. Mat eo din, emezon, pa soñj din e vin kaset a-dra-sur gant ar seurt lezenn betek spered un eus ma familh. Buket o deus dija ar boudigoù o gwialennoù hud warnon. Badaouet on gant ur sklêrijenn eus ar re drellusañ. Pa c'hellan gwelet adarre en em gavan e-kichen ur we'enn derv ledan. Engravet ez eus bet ur galon e brusk tev ar c'hef, ur galon treujet gant ur bir, en he c'hichen daou anv, Aziliz ha Ronan. Aloubet eo an trowardroioù gant ur vrumenn c'hlas. Pa deus ar vrumenn e spurmantan ur plac'h dianv din o kerzhet. Emañ o tont eus ur c'hendi e stumm ur skouer, un tremen bolzet ennañ evit reiñ tu da renkañ kirri-tan er porzh. Ur plac'h yaouank bihan he ment eo, neuziet brav he fri minaouet, he daoulagad c'hlas-sklaer ha ledan, damguzhet gant grizennoù blev melen gwenn-reut. War he c'hein ur sae hir-skañv tro enno. War he divjod e red daeroù. Anat, war he dremm emañ he spered o c'houzañv ur boan vras. Erwan! a daol gant ur vouezh raouliet pa wel ac'hanon. Kerkent e teu d'ar red war ma zu. Ma briata a ra. Santout a ran ennon ur c'hoant bras da vezañ a-unan ganti. Un him kreñv d'he c'harout dreist-penn. Mezevellet on gant ar from. Piv oc'h-c'hwi? a valbouzan, e galleg, kustum ma'z on d'ober gant ar yezh-se p'en em gavan gant tud dianv din. Aziliz evel-just? Emei e brezhoneg, he c'horzailhenn oc'h en em waskañ. An ni a zeu davedout, bemdez pe dost. Pa zistroont, em c'heun, e stal ar boudigoù, e chom un nebeud elfennoù eus ar from mezevellus ennon. Ret eo gortoz meur a eurvezh evit ma 'z afen da get. Dibosubl eo, eme Vona din, parfet he dremm, pa 'm eus kontet dezhi ha d'he c'homperez ar pezh zo c'hoarvezet. Perak 'ta ? a c'houlennan. Ne zigor ket boked ar garantez en tasmañchoù, a zispleg-hi. Ne c'heller ket bezañ amourous. Ne ziwan ar c'hoant kreñv da vezañ un gant un all nemet er c'horfoù kig hag eskern. An tasmañchoù a c'hell hetiñ vad da un all, hetiñ droug da un all, bezañ plijet o taremprediñ un all pe ar c'hontrol, met ne c'hellont ket bezañ pitilh gant unan all. Kavet e vez brav-spontus lod eus ar c'horfoù ganeomp gwir eo, met evel ma vez kavet brav taolennoù istribilhet ouzh moger ur mirdi, pe bokejoù en ul liorzh. Gwall souezhus eo ar pezh zo c'hoarvezet ganit, e vefe savet ur seurt entan ennout e-keñver ur plac'h hag a zo ouzhpenn-se dianv dit. Ur plac'h na 'teus ket soñj bezañ en em gavet ganti pa oas bev. Ha biskoazh na 'teus klevet un tasmant oc'h anzav bezañ santet ur from ken mezevellus ha plijus en e gorf ? a c'houlennan, souezhet o klevet kement-se. Biskoazh ! a lavar Yuna. Met ma trec'h e c'hello tasmañchoù koshoc'h ha gouiziekoc'h egedomp displegañ dit orin an darvoud. Hag e pelec'h e c'hallfen atersiñ seurt tasmañchoù ? a c'houlennan. E Kêr-Iz emañ ar re goshañ eus bed an noz o chom, e strad ar mor, war a lavarer, eme an dasmantez treut. Estrenien int deuet da vezañ evit tasmañchoù an douaroù. Ne skoulmomp ket darempredoù ganto. Ret eo kaout harp morganed evit mont d'o c'hêr. Graet em boa anaoudegezh gant unan anezho pa oan bet beuzet. Tanzourgi e anv. Ur morgan sichant eo. Ma trec'h e asanto diskouez dit an hent a gas d'ar geoded islonket ha goulenn un emgav evidout gant ar re a zo en he fenn. Dahud. Evel kalz Bretoned e oa bet kontet din mojenn Kêr-Iz pa oan bihan. Profet e oa bet ar gêr-se d'ar briñsez Dahud gant he zad, ar roue Gralon, roue Kerne e penn-kentañ ar Grennamzer. Ne oa ket ar briñsez evit gouzañv ar reolennoù lakaet da dalvezout e Kemper, diwar intrudu an eskob, Kaourintin. Goulennet he doa digant he zad reiñ dezhi ur ger e c'hallfe-hi hor al lezenn enni, hec'h-unan. Betek re e kare ar roue e verc'h nemeti. Techet e oa d'ober ar pezh a c'houlenne-hi digantañ. Ha pa koustfe ker-ruz dezhañ. Lakaet en doa sevel Kêr-Iz eviti, war un dachenn gounezet war ar mor e-harz an tornaod. Gwarezet e oa ar gêr ouzh al lanv gant ramparchoù kreñv. Ur vuhez diroll ha divezh e voe enni, ur vuhez diouzh doare Dahud. Kastizet e voe ar briñsez hag annezidi he c'heoded gant ul livadenn pa oa bet digoret dorioù ar ramparchoù d'an dour-mor. Biskoazh, pa van bev, em befe soñjet e vefen bet pedet d'ober un dro er gêr-se, ur gêr ha ne voa war ma soñj nemet faltazi tud an amzer gozh. Stummet eo an amzer d'ar skouraj-glav pa erruan dirak ar bez. Emañ an tarzhoù-mor o tourtañ feuls ar c'herreg en ur strinkañ fru war an tornaod. Deuet eo Tanzourgi d'an emgav. Ur boud bras eo, kigennet e vruched hag e zivrec'h roz. Dezhañ ul lost pesk glas e-lec'h an divesker. Blev ruz hir zo war e benn, kemmesket gant tammoù bezhin. Ru-lufrus eo e zaoulagad. P'emañ o vousc'hoarzhiñ ouzhin e welan e renkennad dent gwent lemm. E zivjod ledan zo bep a vrenk en o c'hreiz. Ma fediñ a ra da neuial war e lerc'h e goueled ar mor. Heuliet omp war un hanter eus an hent gant ur strollad delfined. Ur wech an amzer e lakaomp klodadoù pesked da dec'hout. N'omp ket pell o tizhout Kêr-Iz ken prim e neuiñ ar Morgan. Ur geoded vras, kouezhet he ramparchoù en o foull eo, gant ur palez alaouret meurdezus en he c'hreiz. Un engroez zo e rouedad luziet-kenañ ar straejoù strizh. Souezhet on o welet tasmañchoù dezho ur stumm bugel pe ur stumm krennard. N'em eus gwelet tasmant ebet eus ar seurtoù-se war an douar. Ma lezel a ra Tanzourgi e-kreiz ur blasenn bavezet, bevennet gant tier lorc'hus. Tasmañchoù zo tont hag o vont warni, souchet o fenn, 'vel pa vefent zammet gant ar vezh. Ur vali ledan a gas betek ar palez, stalioù goullo a bep tu dezhi. Ur renkennad morganezed zo oc'h hor gward war dreuzoù ar palez, sonn o divronn noazh, taer o selloù, bep a dridant aour en o dorn skilfek hir. Lezet on da dremen. Roet 'voa bet ar c'hod dezho, roet 'voa bet ar c'hod dezho e van da vont. Ur sal gelc'hiek, uhelvolzet, a zo en tu all d'an nor, kizelladurioù liesseurt ouzh he mogerioù. Ur tron perlezet liesliv zo er c'hreiz. Un dasmantez, mistri c'horf azeet warnañ. Ur strollad tasmañchoù azezet 'vel kemenerien rak-enep dezhi, disket o daoulagad. Dahud eo ar vaouez, merc'h ar roue Gralon. Ur vaouez e teu anat en he selloù bervant n'eo ket un aes d'or ganti, un a blij dezhi lakaat ar re all da blegañ dirazi. Ma'z oc'h deuet da c'houlenn ganeomp perak n'oc'h ket bet pedet da vont e bed an Anaon, ne c'hellimp ket respont deoc'h, emei gant ur vouezh charmus en ur brezhoneg kozh start da gompren. Biskoazh n'eo bet pedet an disterañ annezad eus ma c'heoded da vont kuit. Re greñv eo ma levezon hud war ma sujidi 'vit-se, a-dra-sur. N'on ket deuet 'vit-se, a lavaran dezhi, met evit goût ha gallout a ra boked ar garantez digeriñ e-kreiz un tasmant e-keñver un all. Boked ar garantez, a estlamm ar briñsez war-lerc'h sklokal da c'hoarzhiñ tra ma chom parfet eston dremm an tasmañchoù azezet 'vel kemenerien dirazi. N'ouzon ket petra eo karout un all, tamm ebet. Ma faourkaezh teuz. Pa van bev e tibaben ur gwaz bemdez evit tremen an noz gantañ em falez ha dic'houzougañ a ra ennañ bewech eurogruzell an deiz. Dipitet on gant disoc'h ma beaj dindan ar mor ha skeiñ a ran war-du an douar. N'emañ ket an div dasmantez er gêr. Pedet int bet gant mignonezed da c'hoari ar c'hartoù e strad ur vatimant peñseet. Didrouz eo an ti. Koll a ran kalon ha kregiñ a ran da valañ soñjoù du. Ne zeuan ket a-benn da ziverkañ skeudenn ar veleganez kevrinus-se diouzh ma spered. Ret 'vo din, kousto pe gousto, goût piv eo ha klask kompren 'vel-se perak e oa bet ennon ur from ha ne c'hell ket sevel sañset e korf un tasmant. Un abadenn er c'hastell. Pevar miz zo on marv. Goulennet ez eus bet diganin mont da virdi kastell Brest. En ur sal hag a c'heller arvestiñ enni ouzh ur renkennad delwennoù bras kizellet gant Yves Collet. Titouret resis on bet diwar o fenn a-raok an abadenn, gant un tasmant ambrouger hag a lavar war un ton skuizh a oa bet o c'hizeller, gantañ ur galleg hag a denn da hini Kebek. Bep bloaz e vez pedet ar re nevez-marvet d'en em vodañ eno evit displegañ dezho dre ar munud petra eo bed an noz. Un 30 bennak emaomp er sal. Deuet ez eus un eus mareien an daol-grenn d'ober ur brezegenn deomp. Un tasmant kofek eo, dezhañ ur barv plañsonet hag a ziskenn betek e vruched. Klozañ a ra e brezegenn hir-spontus gant roll hon dleoù e kumuniezh Breizh bed an noz. Hag arabat dreist-holl en em ziskouez dirak ar re vev, emezañ gant e vouezh don. Ha pa vefe evit kas anezhi gant reoù treuzwisket da geñver Halloween. Pa 'z a kuit ar marc'heg e chomomp ur pennad da varvailhat kenetrezomp evit hor anaoudegezh an eil gant egile pe gant eben. Bodet ez eus un dek a dasmañchoù en-dro d'un dreudasenn, tres un desked bras war he dremm. Hiziv an deiz ne kred ket ar yaouankizoù bev ez eus tasmañchoù en-dro dezho, emei war don ur gelennerez oc'h ober he c'hentel. N'eo an tasmañchoù evito nemet frouezh ar faltazi. Danvez da sevel filmoù spontañ. Ne oa ket gwir gwechall-gozh. Kontet 'z eus bet din gant ma mamm-gozh. Ur gwallzarvoud c'hoarvezet gant he mamm-gozh dezhi, da lavaret eo ma mamm-you, ouzhpenn 150 vloaz zo e Plougonven. Edo ma mamm-you o chom en un ti dianket war ar maez. Re oa bet dezhi kerzhet digeñvez gant an hent betek ar vourc'h evit mont da oferenn ar pellgent pa ne oa ket he gwaz evit ober an disterañ kammed, dalc'het ma oa war e wele gant ur c'hleñved. Evit tizhout dor an iliz e ranked, d'ar mare-se, treuziñ ar vered. Antronoz e oa bet toullet ur bez evit douarañ ur parreziad. Ne veze ket sklêrijennet ar bourc'hioù gant leternioù-straed 'vel bremañ. Ne voa kleuz ebet gant ma mamm-you kennebeut evit sklêrijennañ he hent etre ar bezioù. Ne welas ket an toull dirazi ha kouezhañ a reas ennañ. Kaer he doa lammat, kaer ivinañ, ne zeue ket a-benn da grapat war ar vevenn briellek. Evel-just e voe klevet he hopadennoù gant un darn eus an ilizad tud, met kristen ebet na gredas dont daveti. Spontet ma oa ar re-se gant ar garmadennoù a dregerne e teñvalijenn ar verc'hed. Kerkent ha klozet an oferenn e tec'has kuit ar fideled dre un nor ha na skoe ket war al lec'h a zeue ar c'hriadennoù dioutañ. Krog e oa ma faourkaezh mamm-you da fallgaloniñ. Dre chañs e klevas ar sakrist e leñvadennoù pa zeuas da brennañ dorioù an iliz. Goude moustrañ an aon a save ennañ e tostas goustadik. Panevetañ e vije bet tonket ar vaouez da dremen nozvezh an Nedeleg en toull-se. Amzer d'ar sakrist mont da gerc'hat ur gordenn ha sachet e voe-hi er-maez anezhañ. Diwar neuze e paouezas ma mamm-you da grediñ e c'helle ar re varv distreiñ war an douar rak chomet berr e oa ar plac'h vev a oa anezhi d'ar mare-se da zailhañ er-maez eus ar poull-bez-se. Merzout a ran ez eus e-touez he selaouerien un tasmant ha n'eo ket dianv din, un postek ha javedek. Moran ar Bihan eo, anezhañ ur paotr eus an Riwal, ur mab labourerien-douar eo eveldon, ha bet er memes skolioù ha me betek ar vachelouriezh. Moran ! A huchan en ur skeiñ war e du. Laosket 'teus da vramm diwezhañ, te ivez ? Erwan, ma c'hamalad kozh, emezañ. Gwir eo, 'vel ma welez. Trist eo. War ma gwall eo. C'hoarvezet eo 'kerzh ma vakañsoù goañv, diouzh un zo. Aet oan da skiañ, digeñvez er-maez eus an tachennoù aotret ha sebeliet e oan bet gant un diruilhad erc'h. Ma trec'h e c'helli ma harpañ, a lavaran dezhañ war-lerc'h kontañ da'm zro darvoud ma marv. Ar brud 'toa da vezañ ur merc'heter difaezhus. Ha dalc'het 'pefe soñj eus ur veleganez a vefe Aziliz hec'h anv e-touesk ar merc'hed bet en ur skol divyezhek 'sambles ganeomp? N'em boa graet anaoudegezh gant meleganez ebet hag a zo Aziliz hec'h anv pa oan er skol, a respontan din. Evit gwir ne anavezan nemet ur veleganez hag a zo Aziliz hec'h anv, ur vrezhonegerez, ken oa deomp met ne oa ket bet er memes skolioù ha ni. O tont eus Naoned e oa. N'em boa ket klasket kontañ flourennig dezhi. Petra bennak ez eo koant. Dous ur c'hamalad labour din eo. Hag hennezh zo techet da gemer gwarizi gant an disterañ tra. N'eo ket ar paotr-se evit bezañ mestr war e nervennoù, tamm ebet, me lâr dit. Ne c'hellin ket toullañ kozh gant he zous hep na skedfe an disfi kerkent en e zaoulagad. Tri miz zo eo deut ar plac'h-se da chom e Brest. Tri miz zo, emezon, ne c'hell ket bezañ ni emaon o klask war he lerc'h. Marv oan pa oa erruet an hini 'teus meneget er c'hornad. Peur oa bet falc'het da vuhez dit ? D'an 19 a viz Here. Iskis eo. Ne voa ket bet embannet da obidoù er gelaouenn. Lenn a raes pizh pajenn ar re varv bemdez ? Ne raen ket, met ma mamm a ra. Ar bajenn nemeti lennet ganti er gelaouenn eo zoken. Reiñ a rae da c'hoût din seul wech ma kave enni anv un eus an dud anvet ganin. Ha goût a ouie e voas ur c'hamalad bras din pa oamp er skol. Mestr ar fizik. Diloar eo an noz. Dispar eo evit aozañ abadennoù dindan bolz ar stered pell diouzh al lec'hioù annezet. Pedet on bet gant Mona ha Yuna da gemer perzh en ur staj kinniget war Menez Mikael, e-kichen ar chapelig, evit diskiñ paz an dañs BKB. Emañ stal Izidor, mestr ar fizik, nepell ac'hann, eme un eus ar stajidi pa gloz an daou soner o zon diwezhañ. Skoliad e vefe bet da Varzhin ar strobineller, hervez ar mod. Plijet e vez atao o tiskouez e ampartiz. Deomp da rentañ ur gweled dezhañ, pell zo n'on ket bet. Pa'z on broudet gant ar c'hoant da c'hoût war bezañ fizik eo barrek an tasmant meneget e asantan d'ar c'hinnig. Emañ stal Izidor en ur sal danzouar bet kleuchiet ouzhpenn 2000 vloaz zo gant Galianed evit berniañ pourvezhioù greun a chome dianv d'an arkeologourien. Ur renkennad chaodouronadoù arc'hant zo enni, lakaet da dommañ war un tan keuneud douar. Un tasmant mentet uhel eo Izidor. Kromm hag hir e fri. Dezhañ ur barv stank hag a ziskenn betek e zaoulin. Nag a dud! a estlamm-eñ al levenez o skediñ en e zaoulagad sklaer, pa zeu an 20 a dasmanchoù-tre en e sal. Moarvat ne oar ket an holl ac'hanoc'h petra mont o fardañ amañ, emezañ war un ton kentelius. Lakaet em eus un dienn-hud da virviñ er chaodouronoù-mañ. Un died-hud e oan aet da gerc'hat, nezo, e gourmarc'had boudigoù koad-brekilien, pa oa deuet mare d'or gant distaol ganto. Un eus ar re wellañ eo. Klask a ran adkrouiñ ar santadoù hor boa kollet pa oa bet falc'het hor buhez deomp. Peseurt santad ho pefe c'hoant da gaout adarre ? Gwall verr e vo an efed met plijus-kenañ koulskoude. Blaz saourus ur grampouezhenn ed-du em genoù, eme Vona entanet gant ar c'hinnig. Treiñ a ra Izidor kein deomp evit dastum un doazenn c'huluchek lufrus gant ur gloge aour e-barzh un eus ar pojoù pri renket war an estajerennoù a-hed ar speur-zouar. Pa laka ar glogead da ziskenn en ur chaodouron e teu dioutañ kerkent ur vogedenn velen fulennus. Sellit ha tañvait, a lâr Izidor Neud da Vona. Ne vioc'h ket dipitet. Re wir eo, pegen saourus eo, ul lip-e-bav eo, a estlamm an dasmantez tev p'he deus sanket he fenn er vogedenn. Par eo ar blaz da hini krampouezh ed-du ma mamm-gozh ha koulskoude ne oa ket gouest den ebet d'hor velti en he farrez. Ha gouest e vefec'h da lakaat da sevel en ur c'horf tasmant from ar garantez verv? A c'hell tud kig-hag-eskern kaout an eil evit egile? a c'houlennan gant mestr ar fizik. From ar garantez verv a daol an tasmant barvek gant ur seblant heuget. Arabat klask kaout un hevelep c'hoant. Ar mod anvet nemetañ da gaout ar seurt santadur eo teurel ur galon o talmiñ en died hud, da lâret eo digeriñ bruched un den vev. Un torfed e vefe. Dre jañs ne c'hellomp ket stekiñ ouzh boudoù kig-hag-eskern, loened koulz ha tud, hep gouzañv poac'hadennoù kalz poaniusoc'h get ar re digaset gant ar sklêrijenn, ha pa vefe dre hanterouriezh ur benveg, 'vel ur c'hleze pe ur boled tennet gant ur fuzuilh. Evel-just ne bad ket tasmañchoù zo gant ar c'hoant hor ostal d'o drouklac'herien, da skouer. Hag e klaskont tud ha mevelien e-touesk ar re vev evit seveniñ o vañjañs. Ker-ru e koust dezho, me lâr deoc'h. Tapet e vezont kerkent gant korriganed. Kriz ha didruez eo ar c'hastiz goude. Meur a hini a ranko chom chadennet kantvejoù-pad e strad un toull disoñj eus kastell Brest evit bezañ kredet kas ar seurt mennad da wir. Kalz krisoc'h e vefe bezañ chadennet en un toull-bac'h sklêrijennet, eme un eus ar weladennerien. Gwir eo e vefe digaset poanioù dic'houzañvadus 'vel-se, a lavar Izidor. Met war-lerc'h un nebeud mizvezhioù ez afe korf ar c'hondaonad lakaet da boazhañ da azen hag e c'hallfe tec'hout kuit e fin ar gont. Amzer en defe goude da repuiñ en ul lec'h dizaremprejet 'vel Antarktika pe al Loar. Lavaret 'vez ez eus kalz tasmañchoù muntrerien war dec'h o kuzhat war blanedenn Veurzh zoken. Meleganez an hunvre. Beuzet eo Breizh-Izel e lañvad gwrez un hañv divane. Vel ar yenijenn, an ael hag ar glav eo diefed an tommder war ma c'horf damdreuzwelus. N'eus nemet ar sklêrijenn hag a laka ur santad da sevel ennañ, ur santad poazhadur start da c'houzañv. Pa'z eo deuet perennet an ti da dremen o vakañsoù ennañ hon eus ranket dilojañ, ma div gomperez ha me. Kinniget ez eus bet deomp ur ranndi da dasmantiñ e Brest. Ur ranndi vras eo, he frenestroù ledanañ troet war-zu al lenn-vor. Ur moraer war e leve eo ar perc'henn. Kinklet en deus e lojeiz gant traoù bet prenet gantañ e-kerzh e veajoù war holl morioù ar bed. Kanavazioù eus Vietnam ha maskloù afrikan zo ouzh meur a voger. Porselennoù kozh eus Japan hag olifanted koad Ebena zo war ar pechoù arrebeuri lakennet. Lakaet eo bet taolig koad gwerniset ar saloñs e-kreiz ur c'hroc'hen tigr astennet war ar plañchod gwerellet. Ur we'enn lignez zo bet livet war voger ar sal-debriñ, kantajoù a anvioù enni, en o zouesk re noblañsoù ha tud vrudet. Un ofiser eus ar morlu e oa bet an ozhac'h, a-dra-sur. Istribilhet en deus e sabriner ouzh ar voger a-us d'e wele ha sterniet en deus e renkennad medalennoù etrezo. Peadra zo da lenn er ranndi-se. Armelioù levrioù zo a-hed mogerioù an trepas. Eno levrioù a live lennegel uhel-kenañ, lakaet war wel war estajerennoù a-dreñv dorioù gwerennet. Levrioù disheñvel o live zo bet renket en tiretennoù 'vat. Levrioù bannoù-treset, romanchoù avantur evit krennarded, romanchoù dour-roz. Estreget ma div gomperez ha me zo bet kaset da dasmantiñ ar ranndi-se. Dibabet eo bet ivez evit un tasmant bruchedek gouzouget berr. Bet e oa bet ofiser e morlu ar roue Loeiz XVek ha dibennet e oa bet e-kerzh an Dispac'h Bras. Gwelloc'h e oa ar jeu gant an tasmanchoù gwechall-gozh, emezañ. Gwall striset eo bet an takadoù da dasmantiñ pa oa bet digaset an tredan e pep kêr siwazh. Estregedomp zo bet lakaet diaes gant sklêrijenn ar c'hleuzourioù. Drastus e vez ivez an efed war buhez kalz seurtoù loened, war seurtoù pesked er stêrioù zoken. Emichañs ne bado ket ha gellout a raimp adarre straniñ dre ar straejoù. Ne baouez ket da randoniñ diwar-benn plijadurioù kollet an amzer gozh hag evit tec'hout dioutañ e tivizan mont da gantreal er-maez. Ur c'hoadig zo nepell ac'hann ha bez' e c'hellont straniñ ennañ hep gouzañv sklêrijenn greñv ha leternioù-straed. Plijus e vez pourmen diouzh noz en ul lec'h 'vel-se, chomet gouez daoust ma'z eo tost-tre diouzh ar gêr vras. Bez' e c'heller arvestiñ en deñvalijenn ouzh lern o logota, heureuchined o vont eus an eil bod-strouezh d'egile, eskell-groc'hen o fubuañ hag ur wech an amzer ouzh ur broc'h o tifoupañ diouzh e zouarenn. Emaon o vont gant ur wenodenn strizh pa'z eo sachet ma evezh gant ur c'hwenderv ledan. Heñvel-poch eo ouzh an hini em boa gwelet e hunvre ar plac'h dianv pa oan bet e stal-beajoù speredel ar boudigoù. Pa dostan outi e c'hellan kompren eo deuet ar voul ganin matreze. Engravet eo bet en he brusk ivez ar galon treuzet gant ur bir hag an daou anv, Aziliz ha Ronan. Kenderc'hel a ran gant ar wenodenn evit skeiñ war-du un takad an hed. Kavout a ran e penn an hent ar c'hendi e stumm ur skouer em boa gwelet en hunvre. Ur c'hendi a bevar estaj eo. Dislivet paramant e vogerioù gant an amzer. Chom a ran ur pennad e skeud teñval sac'h ur wenn branket ijel da sellet ouzh ar c'hendi. Sklêrijennet ez eus bet un antre. Spurmantiñ a ran ur plac'h o tont maez. Ar veleganez em boa darempredet he spered en he c'housk eo. Paket mistr eo en ur zever skañv, ur sac'h-lêr ganti a-dreuz-skoaz. Bloñset eo ul lagad dezhi hag emañ o ouelañ dourek. Kerkent hag he gwelet e sav ennon adarre ar c'hoant kreñv da vezañ a-eeun ganti. Ur c'hoant ha n'on ket evit moustrañ un disterañ. Mont a ra kuit d'ar red dre an tremen bolzet. Klask a ran he heuliañ. P'emañ oc'h hor gar e sklêrijenn al leternioù-straed e rankan splujañ dindan an douar ha lakaat ma fenn da zifoupañ diouzh an ter du ur wech an amzer evit gwelet gant peseurt hent mont. Paouez a ra ar veleganez da redek pa erru en ur straed bevennet gant tier un oaled diouzh giz ar bloavezhioù tri-ugent. Tier stok an eil ouzh egile, damblen o zoenn zinc hag o liorzhig dirazo. Pa'z eo chomet ar plac'h yaouank a-za dirak un anezho e tenn he fellgomzer eus he sac'h-lec'h. Isabel! Emei gant he mouezh raouliet plijus da glevet, war-lerc'h stekiñ he benveg ouzh he jod. Aziliz eo, ha gellout a ri reiñ bod din fenoz. Adkroget en deus Ronan da skeiñ ganin. Prestik goude ez eo digoret dor an ti emañ ar veleganez dirazañ. Dont a ra ur vaouez du war wel, ur segamm-seiz glas war he c'hein. Adkroget en deus da sploñsañ ma faourkaezh plac'h, eme ar vaouez. Anat ar fulor en he mouezh skiltr. Ne gomprenan ket penaos e c'hellez chom gant ur gwaz feuls. Deiz pe zeiz e vi lac'het gantañ. Ar spontadenn. Treiñ ha distreiñ a ra soñjoù em fenn. Komprenet 'm eus emañ Aziliz o vevañ gant ur gwaz feuls, ur gwaz ha ne zouj ket outi. Goût a ouzon n'on ket aotret gant lezenn bed an noz da emell en he flanedenn. D'he difenn a-enep feulster egile. Re greñv eo koulskoude nerzh an him a zeu ennon da nijal war e sikour. Graet eo bet ma soñj ganin. Gwareziñ a rin meleganez ma c'halon, kousto pe gousto. N'em eus ket kaozet diàr-benn an darvoud gant ma div gomperez. Goût a ouzon e rafent o seizh gwellañ evit mirout ouzhin da glask seveniñ ma mennad. Pa'z on distroet diouzh an noz dirak hec'h annezlec'h e verzhan n'eo ket sklêrijennet prenestroù un eus ar ranndioù. Mont a ran enni. Ur ranndi c'houllo eo. Teuc'het ar voketenn betek an neudenn, dislivet ha roget ar paper ouzh ar mogerioù enni. Gortoz a ran hanternoz evit tremen eus an eil ranndi dibenn a-benn goût pehini eo lojeiz Aziliz. En estaj uhelañ emañ. Ur ranndi modern an arrebeuri enni eo, gant ur gegin aveet, ur skramm skinwel ledan er saloñs, ur gibell gelc'hiek don er sal-dour, enni ur mekanik d'hor klogorennoù. O kousket 'mañ ar veleganez e-kichen he gwaz, un duard postek ken oad dezhi. Poltred ar c'houplad zo istribilhet ouzh ar voger. Kazel ha kazel int dirak ur mor diroufenn, bep a vousc'hoarzh laouen war o muzelloù. Diwar neuze e choman da dremen ma nozvezhioù er c'han dic'houllo da c'hortoz ar c'houlz da vont war sikour ar plac'h yaouank. En dekvet nozvezh eo e teu huchadennoù ur vaouez eus he lojeiz. Kerkent e treuzjont ar plañchodoù evit mont da guzhat e teñvalijenn an armel mañsonet e moger he c'hegin. Teurel a ran ur sell prim er sal hag e welan Aziliz o tifronkañ, tamm-lodet en ur c'horn. Pa n'out ket evit kompren gant an taolioù-dorn e rin gant ma gouriz, a lavar an duard en trepas, fulor ennañ. Emañ o skeiñ war-du ar gambr. E spurmantan a ran gouze o tennañ ur gouriz ledan e lec'h du eus tiretenn ijel an armel. Goût a ouzon e pelec'h-mañ disreder an tredan, en ur voestig ouzh ar voger-mañ e-kichen dor al lojeiz. Diskenn a ran an dornell warnañ evit lac'hañ an holl c'houleier. Aloubet eo ar ranndi kerkent gant an deñvalijenn. Petra 'teus graet adarre? a daol ar gwaz en ur zont a-zastorn en trepas. N'eo ket erruet er gegin p'en em ziskouezan a-daol-trumm dirazañ. Leuskel a ran ar youc'hadenn spouronusañ a c'hellan nor en ur hejañ ma divrec'h. Diskalfet ha pleget ma bizied ganin evel pa vefen o klask pakañ krog ennañ. Anat e teu kerkent an efed war e zremm, dispourbellet eo e zaoulagad gant ar spouron. Ken bras eo e gorfad spont ma staot en e vragoù. Pa gomprenan eo deuet brav ganin ne glasko ket hennezh reiñ fest ar vazh da Aziliz ken e sachan ma skasoù. A-boan em eus difoupet diouzh toenn zinc ar c'hendi m'eo seizet ma c'horf. 'Vel pa vefe bet skornet a-daol-trumm. Gronnet on, prestik goude, gant ur vandennad korriganed hag a vuk o selloù kounnaret warnon. Al lez-varn. En ul lec'h enk ha mouest emaon, hep prenestr na dor. Chadennoù tev zo en-dro da'm c'horf ne c'hellan ket en em zizober diouto. Chadennoù hud goveliet gant korriganed int, ijinet evit kabestrañ tasmañchoù kastizet. Korfoù eskern zo war al leur, moarvat re tud bet bac'het en toull disoñjet-mañ kantvejoù zo. Daoust ma komprenan e vin barnet evit ar pezh em boa graet en noz tremen n'em eus keuz ebet. Ret eo bet din mont war sikour Aziliz, kousto pe gousto. Ret 'voa din reiñ d'egile ar gentel a virfe outañ da noazout outi diwar neuze. Difoupañ a ra un tasmant postek diouzh ar volz-vein. Deuet eo da'm c'herc'hat. Goût a oar ar frazenn hud da'm dichadennañ. Ret eo bet dichadennet evit gellout treuziñ ar mogerioù. Kaset on gantañ d'ur sal ledan, hep prenestr na dor ivez, kolonennoù greunvein o tougen he lein. Goulennet e vez diganin kluchañ rag-enep d'un daol hir e koad gwerniset hag a zo azeet en tu all dezhi un dek a dasmañchoù parfet o dremm ha a-dreñv dezho ur renkennad korriganed bep a lifre du war o c'hein. Goût a rit perak oc'h bet kaset betek al lez-varn, a c'houlenn unan anezho, un tasmant talek dezhañ ur fri mouchañ goullo, prest da skrivañ gant ur stilo-pluenn en ur c'haier tev digoret war an daol. Ya, emezon, evit bezañ kredet mont war sikour ur plac'h eo diwanet ennon boked ar garantez en he c'heñver. Souezhet eo ar strollad barnerien o klevout kement-se. Dont a ra dezho bep a vod-spern e-kreiz o zal. En em c'houlenn a reont moarvat ha n'emaon ket o c'hoarzhin goap outo. Ne c'hellit ket en em zifenn gant seurt koñchennoù diskiant, a daol ur barner all un tasmant javedek kleuz e zivjod fulor ennañ. Kontañ a ran dezho diouzh un doare resis penaos eo deut ur santad dic'hortoz em c'horf tasmant. Ma enklask evit kompren perak e oa deuet un hevelep from ennon ha penaos e oan bet broudet gant un nerzh diabarzh na c'hellen ket moustrañ da vont war sikour ar plac'h-se e oan bet kaset betek he spered en he c'housk gant hudouriezh boudigoù stal beajoù Karnag. Disammet on o kompren n'eo ket bet diefed ma displegadenn warne. En em lakaat a reont da guzuliañ, aet izel-kenañ o mouezhioù. Ezhomm 'vo eus ali un arbennigour, a lavar din an tasmantaleg gouze. Mont a ra un eus ar varnerien diwar wel, en ur sankañ e gorf damdreuzwelus el lailh. Distreiñ a ra, prestik goude, gant un dasmantez kuilh, dezhi ur mod teneraus da sellet ouzh ar re all. Setu Carolina Pennober, eme an tasmantaleg. Diskonterez veur bet an noz e Breizh-Izel. Goulennet e vez diganin adkregiñ gant ma displegadenn dirazi. Ma selaou a ra hi gant ar brasañ aked. Petra eo ho soñj? a c'houlenn a-unvouezh ar varnerien ganti pa 'm eus echuet da gaozeal. Kendrec'hus eo, en anzav a ran, petra bennak ez eo gwall souezhus, emei. Met ret 'vo din oc'h an enklask, a-barzh reiñ ma ali war ar gudenn. Mont a ra diwar wel ha distreiñ a ra un eurvezh war-lerc'h. Ur seblant laouen war he dremm jodek. Lezet e voc'h da vont, emei din, ur mousc'hoarzh ledan war he muzelloù tev. Ret 'vo deoc'h kerkent kemer penn an hent resis a c'houlennin diganeoc'h mont gantañ. Chañs vat a hetan deoc'h. Aziliz. Klañvdiourez eo Aziliz Duval de Saint-Clair e ospital ar Gazeg-Wenn e Brest. Un darvoud eus ar re iskisañ a zo c'hoarvet en noz tremen. Abaoe e donedigezh e Brest emañ Aziliz o vevañ gant ur paotr eus ar vro, Ronan Maout e anv. Ret e vefe skrivañ e oa ar plac'h yaouank o vevañ gantañ kentoc'h, rak hennezh zo o paouez mont kuit diouzh o lojeiz a-daol-trumm, peget ar spont ennañ, ur spont ha n'eo ket Aziliz evit kompren an abeg anezhañ. Kalz a joa o doa bet an daou zen yaouank pa oant kroget da vevañ asambles. Buan, siwazh, e tiskouezas ar paotr e oa un berr e votoù. Ingal e veze gant aon ez afe Aziliz gant un all. Un den hegarat e oa d'an ordinal, karantezus zoken, met mont a rae fulor pa drenke e galon gant ar warizi ha meur a wech en doa kredet skeiñ ganti. Gant un eus ar barrajoù kounnar-se e oa pa oa tec'het kuit. En em gavout a ra ar glañvdiourez yaouank gant he mignonez Izabel e kafedi an ospital pa zeu koulz hec'h ehan-diskuizhañ. Medisinez eo Izabel. Ur vaouez c'henidik eus Martinik eo, deuet eo da labourat war he micher e Brest, dimezet m'eo-hi gant un isofiser eus ar morlu. Er memes karter hag Aziliz emañ ar c'houplad o chom. Aet eo kuit Ronan e-kreiz an noz, eme ar glañvdiourez yaouank d'he mignonez en ur azezañ ouzh an daol rak-enep dezhi, ur werennad kafe o tivogediñ en he dorn. Gwall a se, eme eben. 'Vel-se ne vi ket mui bloñset gantañ. Biskoazh ne vefen chomet keit-all gant ur seurt den. Ne gomprenan ket petra zo c'hoarvezet, a zispleg Aziliz. Aet e oa e fulor war-lerc'h un darvoud dister. Rebechet en doa din distreiñ re ziwezhat eus an ospital. Graet en doa ur c'haouiadez ouzhin p'em boa lavaret dezhañ e oan bet gant ur vignonez en ur stal-dilhad e straed Siam dre m'he doa honnezh im eus ma ali evit dibabiñ se eured. Kredet en doa ur wech adarre bannañ e zorn warnon. Edo gant ar soñj reiñ ur roustad drusoc'h din pa oa bet un troc'h-tredan. Amzer 'm boa bet da welet e zremm a-barzh ma sachfe e skasoù. Amzer 'm boa bet da welet e zremm a-barzh ma sac'hfe e skasoù. Gwisket e oa gant liv ar marv. Petra a ri bremañ ? a c'houlenn ar vedisinez. N'ouzon ket, a respont Aziliz gant ur seblant dikalonekaet. Moarvat n'em bo ket a-walc'h eus ma gopr evit kenderc'hel da baeañ ma-un feurm ar ranndi. Ha klevet 'teus ar c'heloù diwar-benn Erwan ? Erwan Ivineg ? a c'houlenn Aziliz he c'horzhalien oc'h en em waskañ. Ya, eme ar vedisinez. Souezhet anezhi p'en deus merzet fromadenn drumm ar glañvdiourez. Divizet 'z eus bet dilugañ ar mekanikoù. Met perak 'ta ? A daol ar plac'h yaouank uhel an dour ganti. Bev eo e gorf, met marv eo e empenn, evel ma ouzez. Moarvat e vo tennet dioutañ organoù da imboudiñ e korfoù all, 'vel ar galon hag al lounezhi. Ha petra eo soñj e dud ? Doaniet int, evel-just, met asantiñ a reont d'an diviz. Pemp miz zo emañ o mab en ospital ha kollet o deus ar spi d'e welet o tihuniñ. Ur gaozeadenn hir em boa bet ganto disul paseet. Kontet o doa din buhez Erwan. Donezonet e oa hervezo evit kaout un amzer da zont a-zoare. Ur meneg mat a oa aet gantañ p'en doa tremenet e vachelouriezh, div aotregezh en doa tapet, goude ar skol-veur, un war ar saozneg, eben war ar brezhoneg, hag edo gant ar soñj mont pelloc'h war ar studi. Goût a ouie hor brav gant peder yezh, ur veaj hir en doa graet dre ar bed evit en em varrekañ warno. Padet he doa ouzhpenn bloaz. Bet e oa bet en Aostralia ha treuzet en doa Amerika ar Su. Plijout a rae dezhañ skrivañ ivez. Lakaet en doa da embann daou romant hag o doa graet berzh. Un trede romant a oa gantañ war ar stern pa oa bet falc'het e vuhez dezhañ war an hent. O paouez lidañ un deiz-ha-bloaz gant mignoned e Kraon a oa pa oa c'hoarvezet ar gwallzarvoud. Kredet en doa bleniañ hag eñ abafet gant boeson. Ha dizimeiñ e oa ? Un dous en doa bet, bloaz zo, hervez e dud, un Alamanez eus Pomerania C'hornôg. Met torret e oa bet o darempred pa ne plije ket ar vuhez e Breizh-Izel d'ar plac'h. Graet o doa anaoudegezh an eil gant egile e-kerzh vakañsoù hañv e Korsika, en un dachenn-gampiñ nepell diouzh Aleria. Pegen trist eo, eme Aziliz en ur sevel diwar he c'hador. Ur paotr brav 'veltañ, falc'het e vuhez dezhañ ken yaouank ! Bez' emañ ar glañvdiourez yaouank o vont gant an trepas a gas da vurev e servij pa sav c'hoant enni oc'h un ehan er gambr emañ gwele Erwan enni. Doaniet eo bet gant ar c'heloù emañ o paouez klevet digant Izabel. En em dommet e oa ouzh ar c'hlañvour-se hag a oa bet lavaret dezhi e oa diaes-tro e goma. Ur c'hlañvour a veze-hi karget alies d'ober war e dro. Koulskoude n'en doa ket anvet anezhañ dihun biskoazh. Er stad truezus-se e oa pa oa deuet Aziliz da vezañ klañvdiourez en ospital ar Gazeg-Wenn. Tostaat a ra ar plac'h yaouank ouzh ar c'horf difiñv astennet war ar gwele. Mekanikoù a zo o fraoñval en e gichen, mekanikoù da zerc'hel bev e gorf, mekanikoù hag a vo diluget dizale. Hag Aziliz da flourañ dre anien gant he dorn groc'hen brec'h treut ar paotr yaouank. Kenavo ar bed all, Erwan, emezhi, a-barzh treiñ kein evit mont kuit, daeroù o tiskenn war he divjod. Emañ o paouez tizhout dor ar gambr pa glev un trouz dic'hortoz gant un eus ar mekanikoù. Teurel a ra ur sell kerkent warnañ hag e wel ul linenn wenn o wagenniñ war skramm un urzhiataer. Adkroget en deus empenn ar c'hlañvour da labourat a-daol-trumm. Distreiñ a ra ar glañvdiourez war e du. He c'halon o taboulinañ en he bruched ha chom a ra skodeget gant ar pezh a wel neuze. Digor-bras eo daoulagad Erwan ha meneg ur mousc'hoarzh zo war e vuzelloù. Az, az, Aziliz? A valbous ar c'hlañvour, prestik goude.